Malawi Today. Inde timadziwa kuti ulimi ngopindulisa, koma kodi mukudziwa kuti kunja kuno kuli maulimi ena opindulisa mwachangu komanso ali ndi phindu lochuluka? Taonerani programu iyi ndipo mudabwa ndi zimene anthu ena akuchita. Takhalani pompo. Awa ndi ma dragon fruits amene timalima panopa. Timadzala mbewu ngati ishen and ndo savutanso kuyang'anira, samafuna madzi ambiri, samafunanso kuyang'ana mangodzala basi mungozipanga guide mechilimo chimafika chonchi ngamba obereka. Ndengati dragon fruit paliwa panga 10,000 mmodzi. Nde toseri liti timakhala ndi ma fruit, timakhala tingati potential liti pange ma fruit. Nde you can imagine kuti basi kumango 10,000 abakhamina mina 20. Ndio ndarama mimi. No, zimapezeka mountain mashop. Yeah, zimapezeka like mashop au ma street, ma Chinese na mina abanga kwambiri kuno. Koma ndi zinthu zoti ndizaize kuti mulimi angatopanga kungodzala ata mbiri timangotenga ndithambiso iti. Kupanga ngati kudzala basi. Yes, ndemakhala ngati alipo yellow, already ndi white ameti now. And this one ndabwino kwambiri fuka amathandiza blood pressure, sugar, amapanga so clean muthupi. Yes, so apa pamene tilirimu ndiye kuti chapsha. So chafira yonchi chimamba chonchi ngati maluwa. Apa ndeli chaphe chichi ndemango chichola. Ndezi amatoshi ngati ngatoshi panga kuchigawa pakati o basi ngochipanga piru. Ngochipanga piru chonchi. Yes, chimakoma nditi ngatozawa wasungina unamla jawo ndithu tuzimamveka bwanji nde ngojele nje basi ungathongojele yona zukoma libwino nde so zimakuthandiza ukuthi like yeah my health benefits ambili and for alimi it's easy kuti abange then makupagulisa ma seedlings iso kunoko but ndizo savuta ungodzala uyiwala basi tizingumangopanga tsoka. Ndi Zipatso zimenezi kunoko zimadziwika kuti chani? Ndimangoti dragon fruits chichewa simadoti chichewa amati chani ena amati pitaya or some but ndimangoti dragon fruit basi. I think ufunika kufufuza kuti chichewa ndi chani. Tsono iniyo munaganiza bwanji kuti imene ikhale mbewu yoti mukhoza kumalima komanso ikhoza kupindulira? Yes, because again for ndimapanga visit like mafama ku Kenya ndimapita kang'ana ku Kenya izizi amagulisa kwambiri and then amakhala ndi farm yonse Anthu nditi ya izizi basi ngumapanga ndrama. So ndichimozimozi mapozi like you know like intengo opozi mutokhala ndi like 500 mapozi 500 imozi like say uragulisa 1,000 imapanga kupanga harvest muna katatu. Ndemo you can imagine kuti ndama zingati chimozimozi basi umangodzala it's like sisimafika kusamulira kwambiri basi ngofuna kungodzala basi so ndizosavuta so kuyang'anira. So mene chililimu apa mene chililimu chitenga zaka zingati chikubala Zipatso? Kwaniye basi kumafika kuti chikamamba muchipange guide bwino ngomachipanga prune 1 year singathokuba chiyamba kupasani ma fruits. Chikamba chonchi chitenga zaka zingati chikupatsani Zipatso? Zambiri. Sinzaka mina over 20 years mina mungathomango pangabe ngati mapozi like 8 years mungathomango panga so chimozimozi ndizoti ukadzala basi ngofuna kuyiwala basi kuti uzingopanga plug. Ndiye kuno kumalawi munapezera konsika wa chipatso chimenechi? Anthu ambiri amabwera kuzagulaso konkuno and zambiri zimakhala choncho zinazo timadya tokha chifukwa cha benefits ake ndi timakonda timapanga ma milkshake ndiponso like to segura shop ya farm ku area 49 zinthu zonsezo zizikhala umeneko tizikapanga makeke a dragon fruits ma milkshake ma juice so yeah tindi zambiri abaso nzochepa sinotifuna tiphatikizeso zina kuti tionjezereso. Nchabwino unakambapo za ma seedlings kapena tinene kuti mbewu yomwe mumagwiritsa ntchito iniyo kunoko mbewu imene munayipeza kuti? So mbewu yoyambirira ine I think tinapanga solimozi ku Kenya nabisa ku Kenya and ndinayipanga multiply. Yes, so yoyambirira ine inachokera ku Kenya.
yapa mangotengana mbewu yomweyi kudzalanso malo ena. Munthu mungamuze zotani za mbewu imeneyi kuti achite chidwi bwanji phindu lake ndilotani? Ndiye ili mbewu iyi ndiyoti ngati kunoko mwana timapanga like mix cropping like timapanga zinthu zina zingatomamera mbali mwake ndizoti ungatongozala munda nkungozisiya komabe ungatomadzalaso mbewu zinaso pansipa. So it's not like kuti zikutenga malo ayi koma ndizoti ungozisiya zizikupangira ndalama nthawi zonse chaka chonse Anthunthu. So yes, so savuta soyang'anira so bwino wake ndi umenewo. Paja mwati chipatso chimodzi chonchi mukatero mumagulitsa zinga? 10,000 kwacha azazikuluzo koma zinazo muna 8,000 but yes anthu amagula ndithu amagula chifukwa cha benefits ake ndi ambiri so anthu amazindikira panopa because ankangozona mwina mashopu ndi akudabwa kuti zimamera so malawi kuno fika ma Chinese amagulisa koma amazigulisa okha fika sizambiri like koma iwo amadziwa kubwino wake ndiye zimathera koma ambiri amene amalima ndi ma Chinese kunoko. Mbewu ine ndaonanso mwalimanso timati koko. Okay, so uyu ndi koko yam. Amamuziwa ya koko yamakanga mbatata. Inde makamaka ku Nigeria timaona kuti ande chakudya chawo. Ndema mulangaso ndo akugana so timadya koko ya muyo ndi masamba makanga spinach ndiye ngati kuyuke ndo dula kugana ko kapita masamba amakhodula kwambiri ngoti unokwa anthu samadya koma ndi masamba abwino ndithu amakhani ma vitamins abwino kwambiri. Yes. Ndiye mukonze dongoso lotani kuti kunonso mutiphunzitse tidziwe za ubwino wa koko ya mwamene. Okay, so anthu ngati amabwera like ambiri akamabwera kuno amati kodi masamba amadyaso koma ayi anthu ambiri akuphunzira ndithu mauzateka eseni masambawa and akafunanso pa seedlings iso tingathese kuzagayiraso kusogolo koma makoko ya mawati natenga ku chakunkhata be ndi amapanga iti kunoko amadzala ndithu koma I don't think kuti amadya masamba samaziwa koma amakhanga spinach ndithu wabwinobwino kumitendera bwinobwino amakoma. Bwino ndathokoza kwambiri mwinaso tione zipatso zina zomwe mukulima kuno munakambapo za maorange mtundako pomegranate aliapo paliso plantain timadzalaso plantain Washington oranges pixie oranges lemon lime sweet lemon alikuntundako timadzala ma strawberries timadzala kuno. Yes, tifuna titi zale chipatso chilichonse kuti anthu akamabwera kunoko akamazakhala kunoko azizadya zapeza zonse zili pano. Ndaona kuti zipatso zimene mukulima kunoko ndizosowa kumalawi kunoko pomegranate mukunenayo ndizokhazo zonena kuti sizachisawawa sizimapezeka kunoko mwachisawawa. Nchifukwa chani mwaganiza zochita zimenezi? I think anthu 45 aonesa anthu kuti anthu amangoti simene sisingamene Malawi basi timangopanga kuti basi singopanga chimanga zimene tikusiza mafati aonesa anthu kuti zimatheka ndithu kudzala zinthu izizi zimafunika management ndiye kupanga kuti anthu azika diversify kuti azipanga zinthu zambiri muzasiyana kuti tisithaso kumatumiza kunja basi kufana aonesa mungathe kupanga ndi zinthu izizi anthu ena amangoti ayi simungapanga ayi ndithu ndizotheka. Yes. Iniyo ndokonzeka bwanji kuphunzitsa ena omwe angakhale ndi chidwi chochita nsolimi ngati umenewo? Yeah, so ife tilokonzeka ifika ngati pala anthu ena afuna adzabwera uzapanga like ma workshop tingatoma kubwera kuno kuti muzapange muzaphunzire kuti mapo timayang'anira bwanji ndemeri tikugwira ntchito ndi agriculture muso ma farmers ena so tiapanga anka kuti aziphunziraso za ulimizi kuti nawonso akhalepo tekera kuti angathuma kumapangaso ndati zipanga offer like ma 6 weeks workshop kuti anthu aziphunzira nkuwathandizaso kudzala kusamalira kwake process yonse mpaka na azakolole. Kunonso tupanga nyumba za eco-friendly kuti zongopanga ngati ni madoti ndi mapasaje mpunga timaphatikiza basi koma nyumba yonse ndiyoti ndi amadoti basi ndi matsekera mwamba ndi anthu azizabwera kuzakhala munomo kuzadya zinthu zonse za pafamu pano
kuzapanga so interact ndi kuzaphunzira o kuzapanga interact ndi zinyama zakuno yeah nde ngada apa ndiba kitchen apa zakhala kitchen yawo yota zaphika abantu ngati ba sitting room aba then ukunduku ngati ku bathroom ukuchipinda nde idea izuti akakhala muno aziona konse kuma apples ma fruits zinyama zingwenda nde idea yake ndimeneyo ndikuona ndi makoma wakuti ndi doti nene izi ndizampunga izi yeah ndanango isa doti basi ndiyo limba ndithu yeah I think ndiyo yamba kunoko so tinaona kuti ayi ndithu zizothekadi ndithu ngathu tibwerere kalele janthu amapanga zinthu manyuma ni madoti ndena tiona ndi makhali ndiyo zizira bwino yes ndeza khala ndi solar chicho sechizakhala ngati off grid ndechis ayi ndetfati tipange zimenezo kuti anthu azizapuma kuno mudzapanga bwanji zoti anthu adziwe za malo ano iti ndi ma social media meti nkamba nyumba iti tipanga post kwezekala anthu ena namba kale kuti afuna zakhale kuno ndi mangoti asinathe ndi agents I don't think tingavutike pano panga sokale zina lati mavila zikusalima ndeti zakhanga kuti tangophatikisa ndiyeno munakamba sontha ija zaziweto mafuna kuti mwina mutitengere kusino kuziweto kutsala okay then ziweto zimbali nayo ndi mmene tikuchitira mpulogalamu yathu ya amailero kuno ku Charota Farm kumbavi cha ku Airweni kumene tapeza zinthu zosiyanasiyana mmene mwaonera pano. Tsopano tili kumbali ya ziweto kumbuyo kwanga kumene muonera kuli ng'ombe mayi singini tatifotokozereni ng'ombe zimenezi munayamba bwanji mmene so chifukwa timafuna manyowa ambiri panopa tinaona kuti ndibwino tikhale ndi ziweto. So ziweto izi zimatipasa manyowa ndithu amphamvu and makamaka ng'ombezi. Mbuzi so tinazo koma ngati zimaboa goats tifuna tipange breed kuti tizitha kwa basali mena tuzipanga so cross ndi zalokolo kuti tipange improve nyama. Yes. So yeah. Ndaona so nkhosa nkhosa so tifuna tizipange no taona kuti kumalawi kuno kuli shortage ya nkhosa. Nde nkhosa zizigulomene kuti tizipange no multiply kuti dikhayo othekera kuti zipanga supply demand ya market ya kumalawi kuno ko chifukwa taona kuti nkhosa zibo zochepa kumalawi kuno. Ulimi umene munayamba bwanji mukulima maapo mukulima zipatso zosiyanasiyana komanso ndikuona so ziweto apa munayamba bwanji chifukwa chani munaganiza zoyamba ulimi umene? So ziweto zimatithandiza kuti tipeze manyowa kuti tizitha kumathira muzipatso zathuzi like ngati ng'ombe nkhosa mbuzi tiso ndi nkhumba imene imatipasa manyowa abwino ifukala amakhali andi nitrogen wambiri. So timaphatikiza zonsezi tikapanga machuwa timadzithira maapozi ma fruits trees atumetina. Zinachokera kuti ng'ombe zimenezi? Ng'ombe zinazi tinazigula chikwawa ndizamo muno kumalawi muno ndinazigula chikwawa zambiri zinachokera chikwawa. Timazipanga tipali ma Frisian pali ma Brahmans so tifuna kusogolo kusoti zisathaso kupanga mkaka oti anthu okhala kuno ogwira ntchito kuno tizitenga mkaka wa fresh kusogoloko tikazakhala ndi ambiri madisapanga ngati machizi kutsogoloko. Mbuzi tinazo mitundu iwiri ndi ma boer goats amene amakhala ngati ku South Africa ndedi wapanga breed kuti tikhale ma pure goats. Tiso ndi zalokolo timazipanga cross kuti pange improve nyama because maloko goats amatenga nthawi kwambiri kuti afike ngati nyama yabwino koma awo amatotenga by 9 months mazoti zakula ndithu zikutipasa live weight yabwino
ndetu upanga kuti tipange improve maloko gotsatuwa ndikungopanga multiply kuti pange so supply demand imene pa market. Mumagulitsa ndithu kuchokera konkono. Yes, timagulitsa mashopu ena ngati ndima contract mashopu ena kuti timapitisa koma demand still utaona kuti mbuzi ndithu ndizosowa koma mukaonesesa kuti ndisai kuti nakhona masomphenya amene wawa like zaka zapitazo nakapanga multiply zambiri panopa ndimene gasoti tinaka ndetu magula kwa farmers ena kuti tizichuluse kupanga multiply ndetu manga sokhola lina kuti tikheni mbuzi zambiri kuti zitha kupanga supply muna mbuzi 60 per week for contract yathu ndiotero so kwa bese kuti timapanga bestrago kuti tiweze mbuzi zokwanira. Muliso ndaonaso nkhola la nkhumba zimayenda bwanji? Nkhumba so chimodzimodzi koma nkhumba kwambiri zinamba ni nkhumba ifika kuti manyowa ake ajanda abwino kwambiri ani nitrogen kwambiri amene wafunika mapos nde panopa tupanga so multiply kuti so goloku tizagulisa so to the public and so kupanga so kuti ku shop so tizapeza kuti khani nyama yokwanira kugulisa ku shop anthu so ena obwera kuno tikamakhala ma festival kati kamakhala kubwera uzangokhala pa farm pano sazakhala kuti azadya nawo nkhumbazi. Chabwino ndi poyambirirapo kwa program iyi munakambapo za ma ostriches. Yes. Kwa jani mukuona kuti ndizofunika kuti mukhale nazo? So ma ostriches I think timangwasunga chifukwa kuti ababa anakulira ndi anthu eti kuti anthu azibwera ndithu kumadyesa ndithu kumaona zinyama zosiyana kunoko kutsogolo kuti fana zabwereseso ngati ma zebras kuti basi kuzakhale ngati malo oti alendo azibwera kugona kupanga interact ndi zinyama ngati koko tumanga so makhola ankhuku ndeti napanga isolate nkhuku ngati 22 zosiyana kuti tisipange breed umomo anthu sakabwera azisapanga tisakhala ni menu yathu ya nkhuku kuti nkhuku izi mfuna kudya nkhuku yanji. So tipanga sopani imeneyo kuti panopata ambakale kumanga ani nkhuku zonso zinkati muja tinazipanga isolate kuti tizipange breed kuti anthu angabwera azisafuna kuti ndidya mfuna nkhuku yakuti. Yes. Chabwino muzonsezi ulimi womwe mukupanga kulima zipatso mwana kamba nsuza chimanga za soya ndi zina zotero kuphatikizapo ziwetozi ndi mavuto otani omwe mukumana nawo? Okay, so malo ano ngati zonse zimene apanga panopa ndizoti sinapange funding iliyonse ndinachita kupanga fund toka. So I think for ndi zambiri zochita mwina I think kumagura nchile muno ni mabanki kuti azithandiza muna funding otherwise tikakoti ndi zambiri zochita tifoti tikuyuza ndalama zathu zimatenga nthawi kuti timalizise like tufuna irrigation tipange increase irrigation tipange mapo ambiri so zimafuna ndalama. Apart from that kunoko nsaname amatima bangada support ndaenda mfumo munzinda uno totima bangana support workers so panopa anapanga understand kuti vision yathu ndiyo tani kwambiri azimavuta kuti mindset kuti akazokuta kuti munthu afuna kupanga chani koma timapanga training kuwaphunzitsa muno kuti zimene tifuna tipange izi masomphenya athu ndiyawo akapanga understand zimagwira bwino ndithu. Palama yena komanso mwina atsikana oti amaganiza amalingalira kuti akhoza kuchita zinthu monga mukuchita inu kuno achite zotani mungawalimbikitse motani? So mu farming muli uphindu wambiri and simafunika so kukhaleso ndi ndalama zambiri kuti uyambe ngati ungayamba ndi like eka imodzi and ngumanga zinthu zoti sizofunika so ndalama zambiri like ma dragon fruits yo so ungatihamba pang'ono suti ufunika kuti uzungamba kwambiri koma I think anthu ambiri timaganiza kuti mu farming mulibe phindu zimangopanga zoti basi mangopanga subsistence farming but utaona kuti maiko ambiri like Kenya ko like UK anthu ambiri ndota a farming ndamene ali ndi ndalama so pano but samangodalira basi kuti tamaliza school basi sipita ntchito palibe munthu amene angalemere moyo wake kumangopita ntchito sizingatheke zimene zozo nde ngati mugwira ntchito kubwera kuti mambe pang'ono mugwira ntchito yanuyo mumapanga ulimi pang'ono kuyamba nsanga so mukamafika ndi zaka 40 or 50 mukhala kuti ulimi wanu uja kuyenda and
basi mufunika so kuti mungatosiya ntchito ija kumapanga concentrate, but at least makhani mapanga build up. Anthu ena asamafuna kuti asiye kuti ati ulimi ndi munthu woti uzipanga ukapanga litaya siungakhale ndi mphamvu zoti uyambire ulimi. So ndi bwino yamba msanga tingogula malo pang'ono wafika size yoti wapanga litaya zinthu ziyazikuyenda. So but phindu ndi lilimo mulimi kwambiri. So yeah, ningokulimbisana zimayi limbikirani and tiyeni tonse tilowe mu ulimi. Yes, titukule dziko lathu. Ndathokoza kwambiri mayi Anita Singini. Ndi mmene tamalizira programu yathu ya amayi lero kuno ku Charuta Farms ku Airwing makamaka chakumbavi tinene choncho. Mulilongo momuno sikutali mapos zikutheka. Ine Doreen Sonani ndikuti mudzakhalanso pomwepo sabata yamawa pomwe tidzabwere ndi amayi ena kuti tiphunzire ziwiri zitatu mmene tingathe kupititsira patsogolo moyo wathu. Mapakalali pano ndikuti mwakoma nonse.